rok biyang thangnai? Biyang thangnai? Norok kaisa kagoj khaina bagwi Omorpuro malai sugo. Kaisa Aadhaar card khaina bagwi, kaisa ST PRTC swnamna bagwi Omorpuro malai sugo. Omorpur thango tamwi sajak, kalke ayo internet nai, net kwrwi, current kwrwi hinwi office o bar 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 Tiprasa khe thwngjago. To thwngjak bai, tabuk norok ang sanai yak tisadi sabo saboni Aadhaar card tong khe kwrwi kwbangma tongnai oro jaga. Sabo saboni PRTC tong khe kwrwi, kwrwi mang si bangnai. Ha, kwrwi mang ta. Sabo saboni nok thaini kagoj tong khe dole yak tisanai mang bangnai kwrwi si kwbang. Saboni tong nok thaini kagoj ano sadi tabo yak tisa bai di. Saboni porcha tong nok thaini porcha. Jagani porcha yak tisa le. Kwrwi si kwbang ko. Kwrwi, kwbang kwrwi ko. Norok amo tirokno. Amo tirokno Tiprasani yaphago. O norok je nok thai tang tongmani mwng karwi rina bagwi tabuk chwng tamo nang? Land rights, hani odhikar nango hinwi chini bubagra Tiprasa Accord o abo swijak tongo. Tiprasa Accord mankha hwnkhe chwng hani odhikar mannai. Tabuk chwng ha je oro bachai kok sai tongo. A nok thangni kagoj tong kwrwi sai maya. Ani ha, ani ha, thwilai tongnai ble. Yang khe kagoj si kwrwi, ani nok thai, ani nok thai ko swngjak. A nok thai nok phangni jaga de tong kwrwi kagoj, kagoj. A kagoj khainai khe chini yaba khomota nangnai. ADC no khomota marinai. Chwngno land rights hani odhikar marinai hinwi bubagra chiri khogwi tongo. Norok loge marinai. Chwng o jaga aswk tongnai rok. O jaga aswk tongnai rok. Joto no naidi oro chwng joto leader, joto ni nukhung tongo. Battery pai sinai na. Battery tharkha. Ang tei kok sani pho ma saliya. Sai miya masa musu. Mwtai no de suri tong, omo kok kolok sai tong, mwthak sidi hino. Ta sa sidi hino. Amo khao chaja rok tong masa musu. Ang oro jaga khwnamani chajak phiya rok kok piri para khunju kal kal khwnao. Ang kok samano khwna thokjaknai kwbang kok ang sai mano. Phiya ba? Jehetu current thangkha ba, aswk kok kolok ang saliya. Tei bo kok sana tongmani karon onek din ni pore norok bai malainani jora ma phiyokha. Karon norokni para hai ani amchaigo ani ang vote bachakmani ano vote rinai rok 300 kasa kasi para tongo, 300. Salsa khe berai khe se sal 1 bosor pai thangnai. Norok norok phai bini teisa 1 bosor nang phiri wansuknai takhurok bukhurok. Abo sudu para beraina jora simi se abo. Block o meeting tongo, BDO bai, hospital o meeting tongo, doctor bai, DM bai meeting tongo, bubagra bai meeting tongo, Agartala Bidhan Sabha o meeting tongo, meeting pailangya. Aini bagwi jehetu battery bo paina thang tongkha ba, ani kokno ang oro moso sinai. Abada luring luring ai bat sem thaiti jan ang simta marinin aturang khorai marau bad baki ha natu ba jar jar bat lis thongin lang. Agun nala tangna. Laipok Paiping nini harong tia. Laipok Paiping. Laipok Paiping. Asbai ni thoro. Hamayo ready, Masu Santi Paiping. Taichangma. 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 Oi, Konno Debbarma. Savitri Debbarma. Oro tongla oro tasinga. Tituswam, Tituswam. Kheljaohang Paiping. Akla Sorpodo phaikha. Sorpodo. Sombat. Sorpodo Debbarma. Sanjuri Debbarma. Krishnachuri Debbarma. Yang bwskang phaikhe hamnai. Puilano bubagrano khulumung yapharo tei press media no bo hambai tei hambai yaphanai tinini chini Malifort bazar, Tuidudepa tei Donlekha ponchayat bai khopjak tini khwtwng tei joining program tongmani. A joining program o phai manjak phai chini party ni president borom gwnang chini takhuk Sanjoy Jamatia tei bo tongo yang chini YTF ni president tongo chini Debosi Jamatia, yang bo tongo chini former president, block president, chini kaka Subhas. Bono karwi chini oro chwng bai baksa tini phai samil wng phaikha, chini BJP haphano yakagwi chwng bai baksa tini phai samil wng phaikha. Tin nukhungni 13 voter, mane three family ni 13 voters, chwng bai Tipra Mothano hamjagwi, bubagrano twi dulmungno chajagwi, chini Ompi amchaini chini Tipra Mothani warriors rokni samung twi dulmungno hamjagwi borok chwng bai samil wng phaikha. Borokno chwng kha kor bai lamsok nakha. Chini nukhungni borok hai khe chwng bono chwng lamsogwi nakha. Bwskango chwng jekunu movement, jekunu chobago samung tangsaniko chwng bono loge twigwi chwng samung tangnai hinwi bono tini kok rikha. Hambai. Chwng khabai khubai lamsogo. Alka party yakarwi Tipra Motha phainai chwng khabai khubai lamsogo. Alka party yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Hambai. Janrengke nuna sopuyai, amani hap. Tiprasani bagwi kuno khai maya. Haini bagwi borokno tini logirini masa ba Tiprasa kwrwi. Tini bubagrani Tipra Mothano logirinai rok oro kwbangma LLLL asukjak. Kwchangma jora kwchang hinphano tini asuk tongnai. Chwng tongthogwi thangma bai ya, borokno bo chwng borokni bobisot, borokni future no chwng secure khaima klangnai takhurok bukhurok. Haini bagwi norokno ang tei paithago kok borok saliya, kwbangma tini kok sana tongnai Roman script rok bai. Nan nung tiang, nan moton tiang, kabak rang den nang te hi, huni program hi, kanong mong te Rengpa dam sore se, nunga, nupang, so, golthar ngai ha, dam sore se, soba hekta. Soba hekta. Hekta. Puilano bubagrano khulumung yapharo tei press media no belai belai khe hambai. Tini chini Malifort bazar, Donlekha tei Tuidudepa bisi bai khopjak kwchar majar border o kaisa bazar soba tei chini joining soba bwngkha. Boni loge loge khwtwng baklaimani panda. O pandagono chwng bai baksa samil wng phaikha chini BJP ni takhuk okra or jaga.